Angenelela fona uzinande ngenhloni ngoba into ongenyanzi yakho wabiyaloyike elithini. Elidinga salijongile. Uthina kwake kanjani? Inyama yona ibingazungatyiwa ndangelanga lobusika lifutshane. Bawo. Ngoku ilanga lobusika lifutshane kusebusika. Funa nenza into zami sinya kuphela uchuku kuphela uthetha. Ovonke bani uphela oluchuku loba ungabikho into emqolo ungabikho into emkhenkceni kodwa make nibophe mani kusini. Njilo lidumo lihlatyelwe mani kodwa nje walihlatyelwe nje kusekusasa akukusasanga kakhulu bekuthiwe zendingazikhabi kakhulu ndizawuse ndifike kwabo uminana ngoba bikhona abantu bekufuna baphume kusasa nje kodwa uphuma kwabo ndiyangena mna kwenza ke ndivuke mani foni bomba na ukhangela nyama naphambi koba ndiphume ndibophelele ngoba funeka ndithi ngicambaza nje silawu sikadyakala sisemathunjini foni yeka ndibasinquma wena sawufudunyeza ubushushu kodwa ikhona ingxaki. Foni ndiyangcambaza wena sekufuphi phambili thanda uhlawule imimango nikufuphi le ndawo ayikudanga nto nayo ke ndinawo nento yobana ngaba kuba bendifike kwasekuseni ngoba ke andikholwa mani ukuzingela emini uphinde ngokufumana bazivele ezinyama sekushushu funeka ndilinde ngoyilanga libe bukekela ndibe kanti ndisenza phina ndinyuke ngapha ndiye ngapha ngasentla ngoku ndiyabala ke ngokuba mhlawumbi kodwa sawubona evo ngaphandle kweliqhala loba nje bangize kusemini nje inyama zingangabikho kodwa ngokuthi kwawuthi gqi inkungu ndabona kakuhle belanga elizayo lingapha yama ngibonile phezulu into ongenyanza ukuthi mayingakhiwa kancinci kokutya umandi ndizixelela izolo kandihlukana nazo ndathi into zasekhaya into ongazikabawo ngoku ilanga lobusika lifutshane kusebusika funa nenza into zami sinya kuphela uchuku kuphela uthetha ndiyabona kwiveki leyo ngoko ndixixwa ndinosatha naphakathi fondini kodwa ndimane ndigqibela mani ndimdala ndithi nango ndisamile ndimdala ayinani babisusela phi yathini kodwa foni sangene emangweni ngosendikufuphi gqithi ovoni yanga ndiyayikwazi mani ndithe ndawulahla loo ndlela ndakhwela kweyomhlaba ndithe ndawufika nje ndabe ndiqomba ndithanda into ngandalibaziseka kodwa fonini kufika kule mimango ngoku sekuzawuqaliseka futhi okuzingela ndizawufika kodwa kule ndlu beke into zami ndikhuphe into ngasekhaya nami lobethe indonga evo ngandiyabala ufika lipholi yeza aba ngoba yendihleli mani endawana endana ndihleli ke ndilindile lamadoda bethe kaloku ezawukhupha abantu kwakusasa ndazi ngokukhangelwa ntoni na xa ndifika phaa ndifika ndihlala bithuba elidana apha kungade kube kanti ukuthi siyaqabela emangweni benquma ndiyaqina ke ngonelanga le nkungu izawuthi yawusuka kuvela ilanga ube shushu ngaphinde kuzingeleke fo nte wawufika ngandibethe ephondweni ndandimasiye nango sabona ihagu kude in the middle, there where the bush started, it's there, which is there. So we'll make a plan and then go this way down and then try to get into the bush. Okay. sibona ihagu apha ngoku njengoba sibona le hagu nje siyibona namantshontsho ndiyacinga ukuthatha loo mazi ehagu ndithi into ongenyanzi bandiphethe yona ngoku into ongenyanzi sawuzamjikele siyophuma sinawufika hayi makube kukho into eyithethayo into ongenyaniso ngoba ke ayikho into eyikhalimelayo kungoku ndinento ethi noba uyawukhululeka emva kwembiza mani andiyazi funa ndandongazalilisho okanye kwenzeka ntoni na kodwa hayi inayo into emnyama ehamba nayo ngoba ngosimile apha simile siyazibona ezanqaba phaa ngaphesha andihamba zindulukiswe yintoni zize mna lo mfakaziboni mna ndizibona ngapha kwetyholo xa ndithi yho nazithi gqi kumnqo thathe ngowuthoba ndithi xa ndikhomba khange ndifake embumbulu xa ndikhomba nqa yibonile maze nqako yade yazobuza impilo noba ngendikhe sancokola noncokola foni sabuzana uba uyinto wabani iphifo liphi ikhaya ndatsho nami hayi ikhaya lapha engqusho ngoba foni ndive ndakhomba ndaqonda hayinyile ndatsala kwathi nqaqa xa ndityhala ke ngoku ndizityhala zimbini zafika zakhwelana zavala umnxeba xa ndisathi yade yadla nqako yanqoma khange phindime khange ufuna uphindime ndathi hayi uyawusinda ayomini yakho namhlanje hayi foni makube ayomini yale hagu ngoba ke hey kucacile khange uphinde kulunge into tu ndaba ngathi akayilungi. when I try to reload I reload one then the second one comes I'm like fuck that was close but that's hunting that's hunting yes Yibona awunawukholwa mani xa ndimane ndiyicinga le nto kwenzeke njani ziza kum ezinyaweni mandilinde zithi xa ziphambi kwam ndiyimisa khange ndifake embombolo ndiyimisa iyimela yemamela ndithumele uthi nqaqa ndithixo kandifa ndiphinda ndityhala zambini ndaqonda hayiphinde ilunge yakho lo mfo fona ahlabela udumba zazingena abantonayo ke hayi sityiwa ngamacelisi uthi uneenyosi abafuni xa sifika sezikhutshiwe ezingazusinda zikulapha lo mhlongo ifoni ziyeke zonyosi noba ngezikrakanyane ngomhlonhlo kodwa noba ungathini ungazibeka amatyala wenela andicingi ndihambeni nembumbulo ephezulu vonini ungazibeka amatyala nakayiphini indlela ofuna uzibeka ngayo kodwa into endingasoze mna ndiyenze kukuthi ndihambe ehlathini ndithi xa ndiqala uphumela ndiphumela ndifake imbumbulu xa uqala uphumela ubambeke esebeni
umuntu ophambi kwakho esemva kwakho ayincedi ungazibeka ityala leli ityalo olikhethayo kuphose inyamakazi kunye nonzakalisana enodwa into sembombo ihlala ezantsi kuvela inyamakazi ngolu hlobo ivela ngalo ukhombe isinde. Ivumbi isindile mna namhlanje ngingomso ayinawusinda kodwa ke xa kungoku ndinalo ithemba kwinto ongenyaniso ukuba bingekenzini into mandiyise. Mos ithemba lisekhona ngoba bendiphumile nazo ngezolo akhange ndibe nanto ndiyigwebayo zonke izinto zenzeke kakuhle. Ndakona ke ngoku hayi ngoku masitshintshe elinye icebo besithe sizawukhangela iihagu apha iimbala iihagu ke ngoku zinqabile kuyabanda masithathe iimbala ezi sizibonayo phaa ethambekeni. Ndiqonde kakuhle apha izicwangciso make ndiziguqule mani mandithathe into ongenyani ibethe le imbala ngoba zayiqheze ebunzima usidumela phakathi kwamehlo. Ndikade ndicinga ndizawuthatha into ongenyani ndibethe ngayo ihagu ndithathe ke ukuze nani ndibethe ngayo imbala ngoku into ongenyani khange ngikwazi kulaa hagu benzayenze ndizayisebenzisa kule mbala ndibone ke ngoku uba asinafumana ihagu ngozenandeni kodwa ekazenani izawuba bucala yakhe yedwa ezinto ongenyani zizezayo. Hayi noba uyakholwa noba ukholwa zikhona into ezimameleyo zinebango zimane zibamba mani. Yaboneni akwaboni ngahange ndiye nayo khona into ongenyaniso sendiqonda uba xa ndithetha ngayo iba ngathi kukho into emameleyo ivele incuma ihleke iboma yho akusekude kukhweza engqinibeni ngolwimi hayi kukude andikayazi uba yintoni endingekayenzi into ongenyaniso ebangela into yoba ikalungi kodwa soze ndiyincame wawugqibela mna mani. Othe xa ndilunga ngentonga mani ndiqonda kakuhle uba masidibane tyhini zinduluke ndibone kakuhle uba ikho nto eniyivayo engathi yezizukufa kufikile maze kufa ngevumba khange ndazi. Boneni ezi mbala xa siqala ulunga zinduluke qonda hayi ke zikhona into eziyibalekayo eziyivayo ntanga ikhona into ezawubetha ebunzi uvuza into zandinike ithuba iimpala zema yathi nzenela ucima ungayenzi iyo ndakhomba phaa ku-200 andiyabi into ongenyaniso ibethe phaa kuwe namatyhola inoba iphezulu kakhulu okanye kwenzeke into ndathi songa zonke izinto masam soyibeka. Foni sizibona kakuhle mani siyazibona zisiboni nalapho seyindijongile ayiqiniseke ukuba ndiyintoni iyo. Miss into ongenyaniso iyoyika andikhabe ndisitsho ke ndayothatha udade wayo ngoku ayibeke bucala uzenandi uyawazi umkhenkce uba unanto igama le ihamba idlala izawukhe ihlale ke ndibone mayithini naphi kodwa ke ayinoba kufana. Yibona ilanga lobusika lifutshane ngozimane zinduluka qho elike siwela ingxaki le. Entiye ilanga lobusika lifutshane indala lento leyo mandithatha uzenandi azothethelele ikhaya ngoba bekunyanzelekile ngoku umkhenkce awunani ayithandi into ngendala eyama. Okona kona kuzingela yile nto siyenzayo ngoba ziwela inhlambi esibini ngoku elike siwela ziyaqabela. Uyawazi umzingelo uba yintoni na le nto sikuyo ngoba siqabele nathi sizawuphinda siqabele kodwa ngokwazimi ngoku xa kucaba ukufa kufikile sizawubona kodwa masenze njani. Eyi hayi akululanga ngonje amadoda Njeba siqabela nje lo mfuna umbuzo uba ndikhethe yiphi inyamakazi kwezi zimbini xa unoveva onetyebi If you leyo. see impala and then on that moment there's a pig is coming. Which one gets fat? Yeah, which one are you gonna take? Pigs? The pigs, The yeah. fat one? Yeah, the fat. And Yifuna uba nombilini xa uwela inhlambi esisine udwa udawubona inyama zozibone kudala. Eyi fonini sizibonela kude bendicinga uba sinengxaki wayo foni sihambe kude kangathi basiqabele singaziboni kodwa ke siyazibona zahlukene ingathi sizawukwazi ulunga. Okungathi singalunga engqondweni yami saqonda sizawuwela inhlambi kanti nazo ezantsi kwethu zimamela incoko lethu. Yiboneni ngoku siyazibona xa sizibonela kude kanti zikhona ezilapha ezantsi kwethu kufuphi kanti nje basithethe nje zisimamele lo mfu usabuza uba kungavele ihagu neimpala yeyiphi endingayithatha efondini yeyiphi etyebayo utyalasho unento engathi ligile apha funa ufika kwizifuba zeebhokhwe xa ibulele ibele isifuba. Yifuna ukwerhita umpilini xa siqala ukuthi ngapha kwehlondo nazo ezantsi kwethu besingayilindelanga thina sacimba siwela inhlambi undakhomba uhlala esikhumbeni uzenande ngoko nangoko. Kumele uzenande foni thethile esikhumbeni bese ukhangela ngokusexola. Yebo umhlolo ubomvu ke ngasibona igazi sibona amanqina qha yithi na. Umnqa ke ngongewento yoba asiboni igazi apha phantsi kodwa ndivile uba mna sivene nayo sifikile esikhumbeni ngoba ikhalile ibeke yathi cuphu ndiyaba sidibene kodwa endividayo ke ngokuba heyi ibethe phi ke ngoku kuthe ngekho gazi ayophile enyamakazi heyi sinanazela apha kula matyholo funa siqoma ke ngoku xa ibethiwe kuzawufuneka iphumile imali yayo. Nyani ndenzalandela inqina kandiphakamisa amehlo nantsi into etyholo ndimiyeke lo mfo esenexhala ngelahluka le. There's the impala. There. you got me. Because you were still looking. Foni wasehlathini ngakwenzela umbilini kanti into ingapha kwetyholo. Ngalichitha ke. Yeah.
Yeah, exactly. Yeah, but I wanted just here so that it could drop on the spot. Drop on the spot, yeah. But it is what it is. Ubonini lo efumanekile manje lo mfuthi xa enengxaki ubomi uyaphithizela ayaba mangathini wehle senyuka kanti le mpala seyishiya becangibona indaba esiyibethela kuye laa nto ke iphinde ibuyele uba ikhona indlela ekufuneka ndiyenzile into yoba xa ugqiba uyibetha ibukeleke uba iyahamba ndiyaba ndizayenza njani sayibona kodwa ke siphele yabo inyama zinzima kule ndawo hayi ayithengiseki ayikwazi nokuphisa tu kunzima Kawusike yabo emva kwami kunjani bone kakuhle xa kuthiwa lichithakele hayi nawusikele uxolo inzima nje ihlele emagxeni kodwa izawuphuma awufuni lolu hlobo lozinga ndilithandayo kodwa kandisiki kodwa mani make sizibophelele siyikhuphe laa nto kuthiwa uzingela ke le ngoko sizawuphinda sitshona phinde sinyuke siqalele hayi laa nto uba kuthiwe ngcu entweni andithi ayiyo kodwa hayi mna ndikholwa yile xa ndisekuzingeleni mna ndilale nje ngoba ndizitsala amazinyo indlela yona sizawuphinda sijike ngale besize ngayo ngoku ke besinemincili ngokunzima mfondini kufuneka siwele ezantlambo besilandela ngazo impala kufuneka siphinde siwele ezantlambo sijike siyokuqabela kulaa ndawo besishiye kuyinqwela ngapha intlambo yesine yile nsithi hayi lo mzinga ndiwuthandayo kodwa foni ulala usiva uba iingubo ezizazitsala amazinyo awusozukwazi uzibamba xa sincokwana nalo mfathi ngamanzi amdenga ndibona ingathi iyadibana makakeze nayo le mula ndiyibe impala iqalile foni kodwa lo mfuthi unayo imula nayo apho uyayincoma ude naye afake inzuku nje wathi nasikhala ngenzuku nje uthi ufaka kusasa itshona kwelanga uyayikhupha cha ingxaki yayifuna ke ngokumuntu ifuna nenyama nayo ukhala ngaloo nto de hayi foni kunjalo sonke uyayibona ke le impala kodwa ufuni uba kodwa kube kwimini funeka ancama aphuma beplasini ngoba inyama iba khona kodwa unayo ngoko evuyiselo ya Ananayo besiqebile. Yo Besisele ngezona. oh injani ke ngoxa ifuna umuntu uthini Yona. Nje ubhebhela lala nje izothi. ulala naloo ntene Izothi. Ufuna imali niphuma. ifonini ithuba loba maniphuma balifikile ngoku ngoba ngofuna nikhawulezeke uba mayidibana nomgengce ndike ndawo zimnandi kodwa ke kusafuna nigodukile bonini sekufika ithuba loba ndiphume ngondihamba apha nto nayo ke into yokuqala ndizoqala ndiyofika elalini ngoba funeka ndiqala apha edolophini ndilungisa into zam besilungisele into masikhawuleze nomzingelo ngolu hlobo kodwa ndiyibona uba le mpala enawo amanqatha amahle for make ndoyifaka umkhenkce ndiyazi ke ngokuba ezi zityeka izinto zaphakathi izibindi intliziyo ndizidibanisa nembiza ixesha lona lifikile uba mandileqe kodwa foni impala yona ngebiyatyeba kakuhle ibe mnandi into nayo ingxaki yayo funeka ihle nje phezu kweziko awunayityelo ikhophi leziko ngoba foni ihlobo enquma ngala ucinga uyityetu ngamakhandlela uba wakho weva ngenyamakazi ekuthiwa ayikhutshwe eziko yabona impala iyatyeba yona enamanqatha mahle qha ngamakhandlela funeka nje hle nje ukhupha ushushu apha ngaphantsi usitya nje ngoku foni mandilibethe liphale mandiye amakhandlela anqumayo ndigoduke ndiyelaleni ngona ngandisehla belali indawo yungedamsa ngandibana nobhutjama apha ndithi jeyisa baneenyonga bonke nje sawufika kodwa saqala ngomvulo udidiyela lo sawufika kodwa ngecawa mna nguwe kaloku ngedamsa nganthe kandikhweza mna ndibana nojay ujay ke ngulofo bekuthiwa hayi akana utywala bakhe buthenteni uyanconywa amadoda elali ndimzama umjika ingalo lo uba foni xa ufike manipha ngomvulo siyahamba siyaqala udidiyela wabetsitsitheke kanti ndiqoka ndizamqhubela kule ndawo ndifuna ye kuyo ngoba ke ngubani omnye oza kuye onke la maxhego zakhala ngeenyonga ngoku ndithetha nawe ngohlona ndiyijikele ndiyakuxelela into ndiyakudinga ndindidinga yabo wena usaqathula bona bakwazi iveki yonke ke ngoko ndibawe. Ntoni enzima? Uyiveka bani nento kodwa? Umabhelandile uthi rha. kodwa yayigolozela le ndawo yoba kuthiwa akanamlaza ngoba kaloku uthi ubhela kalali naye ebusuku hayi taje ayakuncoma amadoda elala khawufike mani phaa endlini ngecawa ubone ezinto abakhona ya Ufuna ubungakani? uthi hayi noma ukutshona kwela ngoba lapha kuye ezinyaweni kodwa uma abone izinto azaziba zikhona zonke taje uthi awunamlaza ulala nawe ubhena sibe siqonda thina hayi mangasisahamba ke ngosiyaba simbophelela kakuhle makasefumana yonke into esiyityayo yaba sidlala olu hlobo ethu taje uphethe icepha utye ubhidwa ngumbali uba yintonani le niyitya sithi yiyole Ntoni le? kwaze kwathini Kuba. hayi kawabula bukhangela uba awunaba namlaza nakule veki Hayi hamba bani. foni nemithetho ke ngoku uzasiphida ngoba foni ikwaze kwathini yona ifuna ubuza ngapha kwebali kwathini Noma bayalele bangasondeli pha.
Ingathi sasiphinde utajile eveki izawubande ngoba ngokumthetho ingathi uliqelima icingo alowanga ndanga uthi eke yahamba ifatu lapha ibuye iphinde icimisa zoncedisa yena mayilibale funeka iyazi uba uba yenze izonto zayo izenzele ihlale phaa iyawudibana naye ngomgqibelo. Akuphela izinto ziphelele ngoku xa kusila uJay hayi yonke into ebeyifuna yenzekile. Ngiyabona mntu umlaza. Oh. uJolo ndibhidile ngoyingweve njoko waliwe ngoku nangezigundi inzima lento yakhe. Yajona oko waliwe edolobhini ndam ubasa ngesikhuni Khona avuka ulunya ubhele uba kaloku uJolo uyatyhola kuzo zonke ezilali le mimango uJolo hamba yonke le Khona ngapha. uvimba mana izenzima into enkulu ngaphandle kwalona uJolo uyakhala uba hey ayikhona mfondini xa ubuthe wathatha into phambi koba usebenze ngokuthi usebenza ubuzazi bakho kwanto uzayifumana izenzima into enkulu kodwa nje basihlela manje sesiyaba iinkuni ezilini basizilayishe qha kusasa kuyiyo enzima gawula ngathi ukubazwe iinkuni ezimanzi kutsitsitheka Unathemba luba soyityile lento. Kwaba ngathi uJolo makulinde umgqotho Fonini. Kodwa ko weekend kandawa. Yisho bawuzubakho. uJolo nento angayiqondileyo yeyitya yonke into siyigqibe ngobusuku kunye ntamkhulu silewe etamangomsa sesihogweni. Sasiqale solo singabeki. yefoni sitye yonke into Sitye yonke into hayi. Le mbiza sesizawukhabela ezimpondweni ngoku isuka apha phambi kwethu sijonge enye into. Mfumene uJay ngoku yonke into icalanye zakhe samtyiza ngamanzi amdaka sazi ukuba ngazulala ndaweni yena kodwa ke sivumelene naye buzawudidiyela kodwa uzawufika ngomvulo mna ke ngizofuna ndinyuke ndiphinde ndibuye nento yonke yonke ndizawuba ndihleli naye iveki yonke. Ifuni mayenze igqithe mani siyazi uba sehlukene neli tyala ngoba heyi kuninoko simane siba nento esimeleyo funeka into idiphele ngoku. shona lilanga usenento ekulindileyo Funa ukukhawuleza kwethu sizethule ezonkuni bendihlukana nazo ndiqombe mandikhawuleze ndinyuke ndizobe ndibuye. phela mani ukhethe namoya kandibuye ya sawudibana icawa kanye ngomgqibelo ya ke ndokuthatha ezi zinto ke ngoyibhayi Iwuvo ndibona inyusi ecambi kwendlela naze ndiziveze tu. Bona ndizibona ndikhweza ndaqondana noba ziyafana ziyangena kule ntsimbi qha ke ngoku ndihamba zakhe njani kule ntsimbi ziyangena zingena njani ingayingxaki ke ngoleya le ntsimbi thixo kodwa nazi ziyangena ndizibona ndidlula ngendlela. Hayi Fontaine le ifuna ufunqula yophakulela xa kwabuhlanje Into endingenaze ndiyenze ukuziveza hayi ndabe ndizibone zahoya wena ndizabe ndijike ndehle yam. Fondini ihlobo endonwaba ngalo nyani man nyani noma ungathi abanye abantu abakholwa kodwa hayi man hayi bakhona abantu abakholwayo man hayi akunani wena bendibene nabo nangoku. Fonini abanye abantu bayakholwa man kuba mani nyani udibana nabantu abalibukelayo idinga bezimisele ngeli hlobo nathi ke sizimisele ngalo ukulenza kodwa ngoku kuzafuneka ndimapha ngoba ngoku izinto ezininzi ixesha likho ngoku kufuneka ndileqe ezi zinto ndiyazi into yoba zonke izinto ndizicwalile zilapha ndakugqiba uzicwalisa apha ndiqiniseke uba zonke ndiyazithutha ndiyazilayisha ndiphinde ndizithuthe ndizigoduse okwangoku ke masikhabe sisima apha kweli dinga lanamhlanje lalide lalifutshane zimeko zokukhula Ngaphandle kozibophelela foni likhulu lulifake indawo zonke ukuthi ubulibukele namhlanje endaweni ethini.